Salva un, jan muthim gam, Christa nungjui chate jouse, leiset hinkho hi abeima, damsang umte Pakai loupi va. Hile tunia hitabang program phat hoi phat pha imusah uva, amasapen in Pathen thangvahna ana peutin, Pu Asat le insung miten nei suhal kit in O Pakai, Gospel Visual Album Volume 4, hiche cassette releasing program a hung kalsong ho jouse nabonchauvin sun pha. Ngailutna a hung khom ho jouse nabonchauvin jong lemna kahin nei kit ahi. Tun special number nungah te Neihat Haokip, phat mun ahung lopeh diuvin kahin temme. Namin thangvah namaisam kahin sem e. Namin vahsoi namaisam kahin sem e. Lolhinna le pachatna, minthanna le sabolna, jouse kona Pakai namin hi kathangvah e. Pau Rita ka Pathen u Hepa. Amasapen pen in thangvahna vahchoina sangpen nangma kahin pe ahi. Ajeh ipi ham itile Hepa nangman tuni nikho damna dingin nei koi tauvin, hiche program hi nei musah tauvin nakoma kipa thu kahin phon ahi. Hiti tabanga hi Asat le insung miten, hiche video album visual video hiche lhandohna dinga hung kigotna, ami hihen lang, ahung lha ding ho hihen lang, a program hihen lang, ipi jongle hiche jouse hi lolhinna dinga nangma lungset phatthei boh kachan uva tuna kahung kikhop thei jeh uvin avel vel seijou lou kipa thu kahin phon u ahi. Kakipah e, amasapen ten hitabang phat pha le phat hoi amun chan gei hin pui lhung pau, i Pakai u, i Pathen u thangvahna kahin pen ahi. Chule, tuni insung mi hihen lang, sopi u le nao, gol le pai ho hijongle, hiche Pathen thahat jal a, hiche album thensohna kipana nei hung neipeh uvin tia, sah le lhanga ngailut umtah tah, sopi tampi tah, gol le pai tampi tah nei hung peh uva, hiche kipana nikho hi nei hung kipapi ding uva, Saikul a kon hihen lang, Churachandpur langa kon hihen lang, chule Taphou langa kon hihen lang, Keithelmanbi, chule, Sapormeina, chule mun chom chom, jeh le vei nung le ma a, sahlam lhumlam a, eihin ngailu a, eihin jon lut ho, eihin del lut ho, ei kipapi dinga nahung jeh uvin, nangho jal in, Pathen hatchungnung chu kathangvah e. Ama jong kei jong lasa thei kahi hon tapon, kakum hon jong atam tan. Ama hi dammo veisetnan alo dim, alo dimset kit in. Ahivangin Pathen in ahoupi dungjuiya hiche ho chu sodoh a, sodoh a um theina dinga Pathen lhagao in ahoulimpi nan jou tengle, aman a testimony a hin sei jongle, ken themcha khat kaga minphah na nom chu ahile, hitobang ahilou ding nungsanga ihitheisah pau, i Pakai i Pathen uvin aloupina aphondoh chu, hiche hi nei kipapi khom uvin tia, sah le lhanga sopi u le naote ho, gol le paite ho, ngailut tah kahin kou nau, ngailut tah nei hung pi jeh uvin, nabonchau chunga Pakai minin, kakipana kahin phongin, nangho jouse janan salam kahin bol e. Kakipah e, hiche chu, kipa thu, lemna thu a kasei hintin, Tunia hi program a nei hung peh u hin nei ngailut nau, nei vetsah nau ahin, ani chan nan Pakai na ngailut na jal uva nei hung lhatkhompi u ahi jeh in, loupina Pathen chang hen lang, ahung jouse Pathen in amichan chen alen aneo phattheiboh cheh tahen, kakipah e. Amen. Tuni nikho hi Pu Asat le insung mite in Pathen phattheiboh channa jal a tuni ho jouse in koukhom uva, chulai mun a hung uvo kipah khom ute, Pathen panpina kachanna hichan ahi ti vetsahna dinga in gon u. Ahung jouse chunga kipa thu avel in keiman jong kahin seiyin, Bible chang khat chang ni hin simdoh inge katin, phat chomcha houlimna, tilkhouna thu hin sei inge katin, chujou tengle cassette lhanna hin nei ding ahi. Thusimbu khatna 17, chang 10 le chang 6-na. First Chronicles 17 verse 16. Vo Pakai Pathen, keima hi ikhampi kahijeh a, chule ka insung hi ipi beh a nagel ahitam? Nangin hichan geiya jong hi neihin puipeh peh jingjing hitam? Pathen in thu hin simdoh nau bonchauva dingin avelin phattheiboh peh kit intin. Hiche David in Pathen koma kitepna asemdoh nikhoa, kei hi koi kahijeh a, ipi kahijeh a ka insung hi ichan chan nangma puihoina neichan u tam, tia Pathen koma kipa thu ana sei ahi. Tunin jong kagel in ahile, chulai a sopite niu jong hi langkhat a sei dinga vahchoi la sem mi talent kiti hi, mi thilpeh chom chom cheh chang hin amaho tabang la an semna, vahchoi la semna jong lunggil tah a, ipi ham lunggil thuh tah a an sem u jong um intin. Pathen a dinga amahon jong kipehna neinau la chang jong um intin. Chulai a tunia itahdoh, neisuhal kit tauvin ti ocheng pa hi vet ahile, eiho jouse a dinga kitilkhouna thei tah ahi ti pa hi ken jong tunia ahung kikhom mipi ho koma thupi kasah jeh a kahin seidoh ahin. Satan amaho insung langa hung ding leu kipa um ti keiman taopeh in jong lamdai peh ing kati. Nangho jouse lunggil cheh a, ama insung mite a ding taona hin mang le keiman hoging in Pathen koma taona hin mang kati. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Chungnung pen in jing ka Pau le ka Pathen. Ka pu David in, O Pakai, kei hi koi bepseu kahi a, hibang lom lom a nei ngailutna, ka insung mite a nangin hichan chan neipuihoi u tam, tia Pakai Pathen, nangma puihoina chan jal a kitepna nanei te ho, tunin kagel uvin, hiche lai Pakai, O Pu Asat insung mite jong, hitabang genthei hahsatna tampi ana toh hen lang, bang visual album thodoh thei ana koi jeh in, phat hoi phat pha eipeh uva, chule damna eipeh uva, chule hitabang chanpha eichan uva, nangma nahi jeh in, thangvahna le choiatna loupina nangma kahin chansah kit u ahi. Nangma loupi kilahna le nangma manchah pha soh jing tahen tia, nalhacha keima in, hiche cassette jong nakhut thenga hin lhanga, chule Pu Asat insung mite jong Pakai, nangin phatthei hin boh tan tia napanpina ngaicha kathum kataona, chonse a kaum laitah uva thisan mantam tah a them ihung chan uva, ka Pakai u Jesu Christa min in kahung tao ahi. Amen. Hiche cassette hi keima Pakai lhacha Reverend Tunlal, Pastor KBC Gambih number 1 in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina lhandohna kahin nei toh kilhon in, Pathen in hiche cassette jong hi achen achan a jui jing intin, aloupi kiphonna dingin mangcha jing hen lang, insung mite a phatthei boh jing tahen ti hi tunia keiman achaina a kahin nei toh kilhon in, PGVS hung ding doh intin, hiche cassette hi hondohna hin neipeh peh, ibonchauva kipana jal in khutbehna ga nei ute. Khutbeh ute. Amen. Tunia hung kikhom ho jouse, nabonchauva chung uva Pakai Jesu Christa minin salam kahin bol uve. Kakipah behseh jengin, seiding jong kahepon. Tuni a hi kasei nom tamtah aumin, ahivangin phat akino jeh in tamtah chu hin sei tapong katin. Tunin ipi dinga hiche hi kahin bol u ham iti a ahile, tuni chief guest jong numei kakikouvin, kani hi kahin kikou, kahin sahlut tah a kahin kikou ahin, kani chinnu, kani in, nagang min chonsah hite, ati jeh a kagang min kahin chonsah hon ahin, akou chu kagang kakikou ahipon, kani kakikou ahi. Functional President dingin inaonu, isopinu, ja umtah Juliana, ama kakikou kit in, ama in jong nopna eihin neipeh in. Tengle kabepau kanganseuvin, kei tovang, keini tovang kakihou hon pon. Pastor Tunlal, Gambih number 1, KBC pastor pa hi, ama hi kabepau in ahin contact in. Nabonchauvin nahung nung soh kei uvin, hiche chungchon a chun, tuchung hi mi tamtah in kathil kou, kathil bol ho hi kidang asah u ahi. Kidang asah uvin, min guest of honor mi khat bou akou le, nangin mi tamtah nakou e eitin. Guest of honor la kakikou, special guest a kakikou ding ho chu ijo tengle kisei tan tin. Tuin amasapen tah in, Pastor pa le chief guest nu le functional president nu chunga kakipana thu kasei nom chu ipi ham tile, neihung noppeh uva, hitabanga neihung chalhah peh uva, hitabanga neihung peh jeh uvin nachung uva kakipah e, ti pa chu kaga seidoh nomin, neihin khohsah uva, neihin khohsah uva, neingailutna jal uvin avelin kipa thu kahin seiyin ahi. Hiche ipi dinga hung kiboldoh ham iti, testimony chomcha kaga sei nom chu ipi ham tile, ningkum ma lockdown a kipat in kei jong dammo, tichu kum sot tah hi kahung dammo tan, kachat thei tapon, kakhum anan, arthritis kanei in, thin nat kanei, lungchang nat kanei in, kanatna ngen ngen, kalol jong hi tonsil seh seh hilou, thyroid jong kanei kit nalai, la jong kasah thei louna hi kum 20 lang ahung hitan ahi. Kum 20 hung val ta la kasah louna hi. Ahivangin Pathen in avahchoina la sah kit dingin eihin houlimpi in ahile kei kanop nop chu, Pakai, ipi iti navahchoina la jong kasah ding ham, ipi iti nangma hiche lolna pum, hiche lungchangna pum, hiche thin natna pum, khup le jong ding theilou hiche natna nei pum ahi. Ipi iti navahchoina la kasah ding ham, ka-o jong aging poi kati ahi. Ahivangin kum ahung che tan, kum ahung lhung tan. Tukum 2021 na ahung lhung kit tan ahile, hiche va hin Pathen in eihin chohloh kit tan. Bethsaida tuikul a tui kichohloh bangin kalungthim hi akichohloh jengin, um thim lou helin ka um kit tan ahi. Chuphat na chun ken jong March, May langa chun hanupa koma hin, kapau koma ka im jou tapon, Pathen in hitabang hin eihoulimpi e, hanupa. Pathen vahchoina la athah a, alui ho hi selection bol a athah asah kit ding Pathen in eihoulimpi kati le, Pathen in pha asah a ahile ipi dinga ini itin ding ham atin. Hiche va chu kahung kigot pan hon a, siki jong kanei hon lou, sum jong kanei hon lou. Ahivanga Pathen hatna songa kahung tin hon a, Pathen hatna songa Pathen koma tao puma Pakai nangin neijumso lou ding ahi kati. Pakai nangin neijumso lou ding ahi kati ahi. Pathen in eijumso poi. Pakai o kajahna, Pathen in bol in atina khat, Pathen thu chu ingai pou pou le, Pathen in eijumso pouve ti hi kaseidoh nom jeh a tuni a hi sopi u le nao ho kahung kikou nahiuve ti chu amasapen in kaseidoh nom in ahi. Pathen apha, phat jouse. Kei u dingin apha dehset e Pathen hi. Hijeh chun Pathen phatna ho hi seilou thei kahilou jeh a, tuni a hi hung dingdoh a kahi. Hitabang program ho jong hi kahin kibol ahi. Hijeh chun Pathen kathangvah ahi. Pathen phatna ho jal in Pathen kathangvah e. Hijeh chun tuni hi la jong kasa thei tapoi. Ahile, gasei sao be kit ning kati hile, sum jong kanei lou u, sum jong kanei jou lou, jou lou nungsang uva hi, kei jong Pakai nangin ipi sum le pai sum lut ding. Ipi ahoiya kalah ding ham kati in ahile, Pathen koma katao tan, Pathen in lampi ahin gong in, u le nao khat le koma la thahsah ding Pathen in eihoulimpi a kati. Ahung thanom soh kei jong in loi le pai ho, u le nao ho, mi tamtah sponsor bol dingin ahung kipan lou in, amaho jouse chunga Pathen kathangvah e. Amaho jouse chunga kipa thu avel in kahin sei. Tuni hiche program igondoh theinau hi sponsor bol ho jeh ahi. Pathen number one ahin, second na sponsor in bol ho aumlou le kiboldoh lou ding ahi ti chu hangsan tah Pathen mina kaseidoh nom ahi e, sopite ho. Hijeh chun tuni hi sponsor bol ho in, sponsor ihin bol uvin ahile, la jong chu som bep bou hile kati hon ahi in, ahivangin la avangset in, ahun ihin deilhen peh kit uvin. Hiche la jong kei ding jong nin sapin, kei ding jong kei jong sponsor bol inge tin la ni hi ahappa ahung hi kit in. Hiche la a chun gasei be kit ta ding lang Kapi Kimlhing in. Kapi Kimlhing hin napu thi jouva kipat in Pathen in leiset a nopna aumpoi, hi leiset gentheina gam ahi ti hi kalungthim a aum um jengin hiche bou hi kamaona ahi e, la nasah thei le neisah peh in ati jeh in kei jong ibola isah mo diu ham, houbung la hijongle ipi jong isah thei kati le, aman hiche la chu sponsor eibol in extra in kahin sa tan. Kanaonu Boisi Chongloi kiti Kashmir a staff nurse khat aumin. Heni kei jong la khat sponsor inge ahin ti phat in la khat sponsor kahin bol kit in, extra in la ni jen. Pathen in eisahdoh sah kit uvin ahi. Hiti chun la hi 12 jen ahung kisadoh in. Hiche hi number one Pathen a kon ahin, Pathen in kataonau eisanpeh uva, molmo te, hatmo te, lhasam te, Pathen in eijon soh lou jeh uvin mitlhi long ponge kati ahin, kamitlhi lon lou thei ahipoi sopite ho. Tuni hin kap ponge kati ahin, kap lou thei jong kahipoi. Hijeh chun kamitlhi kateng jou poi ahi. Nei ngaidam un la. Sponsor bol ho ana umlou hihen ahile, hiche vahchoi la hi kisadoh jou lou ding ahi e, ti pa hi kaga seidoh nom ahi. Hijeh chun sponsor bol ho chunga kipa thu kahin sei. Tengle, abana chu, Nekhulet le aloi ho kati ho, keiho hi. Chua chu Lele ahin, Nekhulet ahin, tengle abanin Menes Gangte, abanin Boijom Gangte, abanin Nemboi Haokip. Khulet Lalchanu, Neopen nu. Amaho hin ihin kithopi uvin, amaho a kona hin camera ihin kappeh uvin, Lele in guide ihin bol uvin. Ila a kon ham Pathen aphat dan dan hi, Lele hi ihin sialut peh jeng u Pathen in. Ka angsung uva hung chuchat jeng. Tuti lou hile kiboldoh lou ding e. Ale amani hung kipei thethu jeng a, henu tai bol diu, hepa tai bol diu ati a, ahile hichan hi kahung gei u ahipouve, ti jong chu kaga seidoh nom in tengle, Menes ahin, Boijom ahin, Nemboi ahin, nachung cheh uva kakipana Pakai minin kahin phongin, tengle, nidang ho jouse chunga Pathen in phattheina boh tauhen, kakipah uve, nanute napate lhasam tah neihung kithopi jeh uvin ti chu kaga seidoh nom hin tin, abanin, kaga seibe nom kitna chun, la sem hi mi la tile, keiho la hilouva kasah u hi, keiho la chu le ka u Jangkhulun la sem ni ajaovin, ka u Jangkhulun jong May lha chun athitan, vangam a achetan, vangam angaina la khat toh, leiset a vangam nop dan, ijoh teng le Pathen phasah le kahin sah ding ahi na, ama sem khat. Hiche chu kajaosah uvin, hiche chu hilouvin, leng natong ho tengle, leiset a nopna aumpoi la thah bu a, hi leiset gentheina gam ahin ti toh, tengle, khat chu, Neikouna o, neikouna o jan kahung tai, o Pakai ti, Reverend T Solal, Reverend Solal, lead asem la thum hi kana sa uvin. Hiche lah a chun Leng Natong sempa hi D. Seikhopao ahin, ama chu kakou vangin ahung doh jou tapon. Hiche lah a hin kanu lampa jong Pune a, kahetkhel lou le Pune a program in aga kimangchan. Tunin achapa le aloinu ahungin, amani chunga jong kipa thu kaseijin. Tele musician ho hi Thangjangam ahin, Kakap ahin, S. Haopu ahin, amaho hi kaman u ahin. Hiche ho hi lah a hin ni ahung pon, kakipana lentah khat chu kachapa Kakap ahung jeh in, Kakap chunga jong kipa thu kahin seiyin ahi. Hichan gei chu hin tin ka testimony a kahin sei chu, seisao tapong kate, mi jouse kinoh ahi jeh uvin. Tuhin kipa thilpeh neocha cha kahin nei ding ahi. Jingunja um pastor pa ahin, tele kani chief guest, kani kasah tah kangailut kani Chinnu ahin, tele kangailut pen Juliana, functional president, lungset tah in lang hin hung dindoh peh leu chun, kakipah lheh ding ahi e. Pastor pa, na ke o ji o. Kani, kakipah behseh na nau, kahin kouna a, nei hung tu chu, kakipah vale ni, kaya kaya ko ko. Tunin a, kakipah vale, boy, nei hung tu chu. Kei ka unu ama jong hi, ka ucha hon a, a alibi ding kakichu hon ahi. Ama jong hi mi lhasam tah, hatmo tah ahin, ka u Lemjahat. Lemjahat Chongloi, lungset tah in hung dinpeh le chun kipa um inte, chulanga sponsor eibol ho, Pakai minin nei hung dinpeh uvo. Sponsor eibol ho, la sponsor bol ho, Pakai minin hung ding uvo, Lemjahat Chongloi. Tele Pi Kimlhing, teng le Nu Heva Kipgen, teng le Pa Lethang, teng le Phahukim, Robert Seilam, Tinneilhing, Evangelist Tonglam, Doctor Kimneo, khat khat bou kahin kou ahitan, ni ni chu anu papa chu kasut thou bou ahin, hijongle Doctor Kimneo, teng le Chongboi Hangsing, Thangneo, Thangneo aumlou va hile, ka u neinu, hung dindoh peh uvo, teng le Boisi Chongloi. Ahoi apha ahipoi, tuni tuchung hi. Nangho umlou hileu chun Pathen vahchoina la isah ho jou lou diu ahi e. Kakipah e, ti vetsahna hiche hi kahin pe maimai ahi bouve o. Nanghon tamtah tah napohdoh u ahin, ken anatna kahin le u ahi bouve. Kahi, lasem ho, kitak tena. Lasem ho lah a chun, D. Seikhopao chu ahung tapon, ka u chu la aum lou ahitan, hijongle tun Reverend Solal Touthang ama chu aum pon, aloinu ahungin, aloinu chu lungset tah in langa hung dingdoh peh le chun kipa um inte. Tengle musician mi thum ahiuvin, mi thum lah a chun ei ngailu dehset khat aumin, David Kakap lungset tah in hung dingdoh le chun kipa um inte. Ngai chu te ayo le chun na ngai chu. Kipa um in a chang. Nekhulet, vana kona Pathen in eihin lelhah peh u. Ama hi keu dinga phattheibohna ahi e. Seithei lou, achunga hi seijou lou hi. Lelet chunga hi kipa thu seijou lou ahitai. Oi, ima jouse a, o Lelet, jan kim jongle Lelet, sun kim jongle Lelet, Lelet na Lelet chu ding jeng jong jeng ahi. Hijeh chun Lelet ahin, chunga kipa thu nasatah a kisei, seijou lou a kisei in. Tengle Nenes Gangte, tengle videographer, editing na, editor ahi, ama hi editing jong them a them, tengle Boijong, hung dingdoh hon o Boi. Tengle Nemboi. Boijong hi ahile ipi ham, helicopter tol them a them ahi ama. Drone akap ma hile them tah tah chu kidang jeng ahi ama hi. Amaho thum hi nasatah a eikithopi uva panga ahin, tengle Nemboi chu ahile exam bol a kache ding ahi atin Nemboi aum hih in. Hijongle, insung mite khat hung dingpeh leu chun kipa um inte, Nemboi khel in. Kanu phat man tak pen in kei chomcha khat kahung ding nom in. Kamin asei tan Nekhulet Haokip ahin, insung mi hina jong kadin thei ding chan um in, chule cassette ahin gongtup, ahin vesui a hina jong kadin thei ding chan jong um in. Kakipah in, kin thempu ahin, Jingun, chule kin deinu eipanpi teni ho, pi le pu te ho, hung khom ho jouse kajana salam kahin bol uvin. Kahin seinom themkhat um e. La recording kahin bol uva kipat, shooting nikho ho kakimanchahna ho, nuine thei, ahilou le hahsatna ho kireport hon le, na ngainom mama diu ahin, hijongle lang chu talouvin. Hiche cassette hi kinoh tah a kahin bol u ahin. Nungah gollhang ho khu la khat jong hi ni thum ni li chang kikap ahin. Kanu anat dan hesoh kei uvin, atou mun a kona jong kaidoh ngai, adinna pa tou ding le khat in kithopi ngai jing ajeh chun. First day of shooting a hi la nga kachai u ahi. Ani ni ni a la sagi kachai uva, la 12 chu ni ni bouseh kakap chai u ahin. Ivet teng uva le thusim adang dang um poi tin, akidei pen chu ipi ham itile worship. Puna tah a la sah pa chu ki capture ahin. Chuchu kahin phongdoh nom in abana hin. Tuni nilhah pung 6 makhai chat le la 12 lah a hin, la khat na hin kapa hin thei le amut ngel ngel hin, keyboard ahilou cassette sem thu hilou. Keyboard, hiche nilhah pung 6 makhai chat le Alamdinge Media premiere sat a kibol in ana veu hitin, chule tunia cassette hi kijoh lou ding ahi, hiche Pathen natohna kinei ahin, mi chan cheh kiti le, tamtah kiprint jou lou jeng boi kha intin family khat na khat khat chang tei ding a ini kilah ding u, sum le pai neilou hon jong i kilah diu kiphatlam lou diu ahi ti chu arranger hina kahin phon hintin. Chule ala ahin, video ahin, music track hung kihom ding ahin. Hinla YouTube channel langa hin kitup tah um ding kidei jeh ahi, piracy ti lang themkhat gel kho u hitin channel i nop nopna upload vai bol lou diu ahi. Kanu le kapa ahin, ka inkote hi, genthei tah a natoh hi ken jong kapu na in, bol thei dang kanei poi. Hiche photo board hi. Nei suhal kit in O Pakai, Asat le insung mite, 2021 kajih uvin, chuvang hin Alamdinge Media logo kahin koi uvin. Hiche kibol lona hi hile, damlou ni, hahsat ni, lunggel genthei ni jong um intin, hijongle in banga kitah uva. Hiche vet teng ule, nei suhal kit in O Pakai ti hi, athah thah geldoh jing diu deisahna chu kahin gon ahin. Keima hin pe jeng tange o. uve, keiho phat chun chu tante. Tun abanin chomcha khat ga la be kit nalai jeng katin. Ka u Tungjang, lungset tah in nei hung dinpeh hon o. Keiho insung hi, ka hung kikhohsah u hi. Ateng le head deacon pa toh, youth chairman pa, lungset tah in nei hung dindoh peh be uvo. Youth chairman pa, BYF ho chairman pa, BYF ho umlou hile, tunia hi hiche hi kiboldoh lou ding ahi. Ka u Neneng le ka u Tungjang hin thil dang dang a nasatah a eina kithopiu ahin, chujeh a chu miho masanga ka ga dindohsah nom ahi e. Hiche hi kisei da. Hiche hi cassette, hiche hi houbung kahin peh lona pentah u hi ahile, houbung property dinga kahin peh u ahin, na ngainom u jongle, nana ngai diu. Na ngainom lou u jongle, nana ngai diu. Hiche dinga chu kahin peh u ahi e, head deacon pa. Houbung mina kapeh nei. E o, kakipah e o. Ajouse a upa hina nei, kanei ka nei o. Tele, youth chairman pa hi, youth ho jouse thakhel a, aman chen kei o po po le, youth ho le muffler kaki o ve, ti le het diu ve. Ei ngailu, ei khosah, ka u nu ko he, mani, ka nupa u. Salva un, salva un, jan muthim gam, jan muthim gam. Christa nungjui, Christa nungjui. Chate jouse, chate jouse. Leiset hinkho, leiset hinkho. Hi beima, hi beima. Domsang ute, Pakai loupi va. Loupina Pathen chang tahen. Amasapen in phat pha nikho pha eipeuva. Hitabang thilbol asat le insung miten anei nauva, amun le aphat, ani tamtah a kimanchah thei tah jeh uvin Pa Pathen kahin thangvah e. Injo an la lamin aseitan, tuni kho hi ahin seitil chun, kana thupha in, kei hi Sunday ni le kaboi jin, lungset tah in, nikho dang ahilou le hung thei ponge kati le, agangpa toh ipi ana kisei lou ham, hilai kho ve le khat le kapau min akisun in. Ahinla, akei kahung pang kit thotho in. Kalung ahangin, nache theilou ding le ibol nom nana pi ham kati in. Ngailutna jal a, lalam le asah le, khohsahna jal a, khankho a, agangpa lhon, atahlang lhon jeh jong kakipah e. Amani chunga kipa thu kasei in ahi. Tuni kho hin thu tampi jong seipong kating, Pastor pan jong sei dinga kilom jouse, tilkhouna thu ahin seitan, Pathen thu ahin hil tauvin. Kakipana themkhat kahin sei nomin. Vannoi leiset khantou dungjui hin tulai hin lasa them kisep cheh cheh, ahoi jong melhoi jong kisep cheh cheh. Ilah uva hi, khangdong lasa them tamtah akisep in. La ngei ngei, ngai, hiche nu hi athem pen e, ahilou le, hiche pa hi athem pen e kiti jongle, ama sanga them cheh khat ahung doh kit jin. Hitabang chun, la langa hin, lasa them tamtah inei uvin inam sung uva hin Pa Pathen kathangvah e. Hiche ho lah chun, Asate family hi, Sapten old is gold ati chu, amaho hi title kahin pe nom ahi. Ajeh chu amaho lasa ina ngai ngai lai u chun tulai ja lasa them tahtah ho hi tamtah ana um hih lai jin, ana kisepdoh hih lai jin. Lalui ahin, chuteng le amaho insung Pathen mi ahinau ngailutna jal in, alau jong ingai le ahingin. Alau jong ingai le achul pon akingai nom jengin, hitobang chun, ahile tuhin athah beh in amanin jong, kihabol tah in Pathen ngailutna jal in, cassette thah, album thah, visual album ahin semdoh kit tauvin ahile. Amaho jal in Pa Pathen kathangvah e. Thu tampi sei ding jong kago poi, kakipana jal uvin. Hiche envelope hi agangpan kamu kona chu asunga hijat ham jong kahepon. Hiche napu a nagape le kichai ahitai, nathu nachai ahitai tin. Hiti jeh chun kipana jal in envelope khat kahin pe uvin. Sei ding tampi isei jongle phat sohsah ahin tin, hichan chu keima phat hitante. Kakipah e, mipi jouse. Amasa in nikho le phat pha eipeuva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tunia kin thempu a eipanpi Reverend Tunlal, Kambi number one pastor pa ahin, chule chief guest, Ching ahin, tunia special guest ahilou le guest of honor a ahung pang ho jouse, chule, chulai houbung member ho ahin, sa le lhang a pat a insung mite hihen lang, Pu Asa le insung mite ngailutna jal a ahung pon ho jouse, nabonchauvin kajana le ngailutna salam kahin pe ahi. Tunia hi ahile, ihet ma bang, la nangin asei tan. Ama chun asei ahile, hahsa mong mong a hung kipan dan in asei in. Tua chu iga vet ahile chun aban ban a hop le, itiham ning jeng jung a, thil kibol chu la hung bang doh jing in kagel ahile, Jehovah Jireh na, Pathen, the Lord provides, ati tobang a chu. Pathen tahsan chate vang chu ti hi ihi jing uve ti chu, atah a, amaho insunga kona imu thei jiuvin, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni a chu kahin gel ahile, tua album, Nei Suhal Kit In O Pakai, volume jong ali channa ahitai. Kagel ahile, a gap volume thum toh li kikah chu kum tamtah um ahi. Ahile tuni a chu ahung kigong ho, tua stage a koudoh ho sese chu ivet ahile, thil kibol chu ahahsat dan chu na, album bol chu ahahsat dan chu kihe jing ahi. Mi chu jatpi kithukhom chun hiche album khat hi kibol ahi. Hiche a chu thil bailam ahipon, Pathen apan lou le vang chu ahithei poi ti jong kiche in. Hiche chun, Pu Asa le insung mite jal in Pathen avel in kathangvah kit in. Chule, kei jong chu imacha chu kahipon, imacha hilou khat hi, imacha dan a hi khatvei vei le Pathen jal a hi tobang phat, dinmun sangtah kachan jiji hin, Pathen kathangvah in, nangho insung chunga jong kipa thu kahin seinom in ahi. Sei ding chu Chief Guest in sei bang chun tamtah um tapon, Reverend Pu a kon in, apoimo ho sese, akhoh ho sese chu ingailha tauvin, hiche le kagel ahile Pu Asa le insung mite hi iheuvin, lasa ho hin ama ama style hi anei cheh u ahin, ahivangin la tua, U Chingnun in asei bang chun chul lou ahin, amaho insung kamitlha a kagel jongle, board a, lasah ho jong chu kahethei nalai in, kasei got chu ahile, style khat phatah a, lunglut mong mong a, nasahdoh jiji uva chu, angai ho ahilou le khatvei seh amukha ho dinga jong, tia chu ilunga chu um den den a, imitlha a jong gel thei a um den den ahin, ala thu ho jong apha thei in, adehset in, henu um lai jong chun, henun jong angainat mama khat ahi, la lam hi. Ama la ho jong hi insunga jong hi keiho jong hin kasah jiu in insung tangna a. Kasah jiu ahin, chia chu kagel a lunghel jong um in ahivangin la. Lunghel lam chu hilou tunia hi. Kipah nikho ahi ti chu. Kicheh tah in, in neite a kon in jong ingailha tauvin. Kei jong kakipah mama jingin, achaina dingin. Hiche album angai ho jouse, Pathen in phattheiboh hen lang adehset in, Pu Asa le insung mite phattheiboh tahen ti chu kichaina kaga seiboh ahi. Ken jong ngailut vetsahna in, themkhat kaga pe nom in, stage a hung topi le jong ka um. Hichan chu keima phat hitante, kakipah e, seikhel seival ahile, aum ahile, ngaidam kahin thum in ahi. Masang phat pha eipeuva Pathen thangvah in umhen lang. Tuni tabang phat kaga mu hi kei jong kakipah lheh jengin kanu le kapa chunga nervous jong kachi e. Hichu, hitabang chanvo loupi tah eihin hon in kagel in, kakipah lheh jengin, keiho hi Meitei venga khu kilungset tah a, insah inlhanga cheng khom kahi. Phat khat lai chu kageldoh in ahile, kanu hin, hitin Pathen la hin sante ti hi kaginchat lou beh phat ana hi in. Ajeh chu jingkah nilhah a condition kihe ahin, jingkah matah tah le hin, Oh hallelujah, kamu ta e, athisan in eilhen tai ti hi ansa jin khosung thongin, vengsung thongin, jingkah le chuchun in thoukhang tah bah jin. Ahile, kaga ngaito lai chun, kanu hin, O, Pathen vahchoi la gasa thei kit de o, ti kana gelgel jing ahi. Tuni in, ajeh chu lamsah lamto a kapa panlou ahile aboi chu kana he in, ahin tunia, director pa a konin ija tauvin, loipa Nekholen a konin. Ichan geiya nikhat a la nga vingveng em la sagi, ni ni a la som le la ni hi, tulai lasa ho koima chan ajo lou ding ahin. Ahile hitabang hatna hin pe chu Pathen ahi ding katahsan in. Pathen in avel a ama vahchoi lasa dinga ahin koi ahitai ti chu eiho jouse het dinga kahin phondoh hintin. Amaho insung kipa umtah khat kaga seidoh nom chu hesoh keiu hijongle, ichonna in thu seihen ti ho tabang hi tun jong i Christian hin life u, houbung hinkho hin Pathen thu ipi ti sei ding ham, proverb khat tabang in aum liuvin. Ahilou le, nei suhal kit un ti ho tabang hi, hymn in akisa tan, lenkhom la in akisa tan, hitabang la gil tahtah hin jihdoh, kapasat chunga jong Pathen kathangvah e, Pathen in damna pe hen. Amaho insung hi mihem hinkho chidol in hung bei ta jongle, Pathen lenggam a dinga ana toh phat u hi kisei jing tante ti hi kagel dan khat kaga sei hintin. Ipi le tuni in, ala jong chu amaho insung mama nan dei lhon u hin. Oh, hallelujah, ti chun in sahpi uvin ati ahi jeh chun Pathen loupina dingin in sang kate. O kavahvai na kahinkho, choldamna situi kholna, nopna hinte ti kana ka, chamkim ngailou kipana. Oh, hallelujah, kamu ta e. Tua hi, hiche phat banjom a hi, insung mite phat nina hung um kit ding ahin. Hiche a hi, insung mite langa kona bol thei thei in bol kit diu hintin. Hiche amaho phat hung kichai kit na le, insung mite langa phat mama a, nu lamin Pathen vahchoi la hin sah kit ding ahin, ama hung kichai le, vote of thanks, Pu Thangzalun, Depa, ama hung hin tin, vote of thanks kichai chai le, closing prayer, Pu M Jangkholun, ama golsah in tu diuvin, hetsahna kahin nei in. Tuhin phat aban jom in insung mite phat nina, hiche da dingin Nu Lallam ama ikouvin ahi. Nei na ngah lal uvin la. Ipi jeh a tuni a hi guest of honour tamtah kakikou ham ajeh kasei ding. Mi abang khat in ngaito hana hile, amaho a kona panpina ngaicha ham eiti mai thei u ahi. Abang khat in ngaito hana hile, amaho in sum le pai ihin peuvin tin ati a, akikou ahi ti a jong angaito mai thei u ahi. Hiche chu ahi naisai pon ahi kasopite ho. Tuni a guest of honour kati a keiman kahin kikouna. Ajeh ahan nupa jong ajao tapoi, mi kakouna hi keiman kahin kikou thu ahibouve. Hijeh chun, tuni a guest of honour ho kakikouna hi ipi jeh a ham tia le kachate jong ajaovin, ka ute jong ajaovin, kanaote jong ajaovin, kasopi ka u kanao jouse ajaovin. Amaho jouse hin tuni kakipana, Pakai in kachunga thil tamtah abol, thil thupi tah abol. Kum 20 sunga depressed a kana umna, chat jou lou a kana umna a kona, Pathen in eilhatdamna thu ho hi hung ngai un, hung jaovin, ti pa hi kaseidoh nom jeh a guest of honour ti chu thupi tah a min chu kapeh a, cassette khat khat beh present inge ti a guest of honour chu kakikou ahin. Special guest ho jong chu ipi dinga special guest kahin kiti ham iti a ahile, amaho kakikou ho jouse hi special ahiuve kei dinga ti pa chu ahi. Tuni a kahoubung mi ho jouse jong special guest ana hung diu chu ong kati le, ibola kei special guest a neikou u ham, kei hiche ding chun ka fit poi, iti soh kei uvin ahi. Abang khat in ima kanei poi ati uvin ahi. Ima inei, inei lou pa chu thupi ahipoi, sopite ho, tuni a keiman kahin kikou lona pen tah chu, kasahlut tah, kangailut tah, kasopite ho, kahoubung mite, ka u kanao, kajet kavei a cheng ho jouse, tengle kaheng kakom jouse, naboncha kei uvin, Pakaiyin, kalhep, kalhoi hijongle, Pathen in na eitohpeh hi, nei seikhom utin, nei hung kipapi uvo, tina ahibouve, ti pa chu avel a. Hiche chu kahilchen jou poi, hijongle, hichan geiya chu keiman kaga seidoh nom chu hi intin, Pakai thahatna jal a kiboldoh, keima hatna, keini nupa hatna, neokhat jong umlou, Pakai hatna ihung ngailhah uva, ijah khom uva, iseikhom ding pau chu, hiche chu kadeisah hon jeh a guest of honour na min, amin chu kahin pohsah u. Thupi mong mong nahiuve, keiu insunga dingin ti chu, special invitation ho ahin, guest of honour ho ahin, thupi mong mong nahiuve, ti pa chu kaga phondoh nom ahi e. Lungset tah in naote ni in, in koupeh ho jouse chu langa hin, nei hung dindoh peh jiji leu chun, kakipah ding ahi e, Pakai mina kahin tem ahi. Tun, guest of honour a, Pu Tonglet Chongloi T. Gamdeiphai Saikul, Pu Seitinmang Kipgen Khongsai Veng Imphal, Pu Boite Serto NGV Imphal, Pu Letkhomang Hemngam Apa Langol Imphal, Pu Benjamin Simte Langol Imphal, Doctor Yampao Haokip, Chassad Avenue, Imphal, Pi Lamkhochin and Jamdem, Chassad Avenue, Imphal, Nulun Tinkhoning Mate, Chassad Avenue, Imphal, Nulun Hingkhotin Haokip, Chassad Avenue, Imphal, Nulun Salem Kim, Chassad Avenue, Imphal. Mi 10 hi kahin kou masat ding ahin, lungset tah in tua kahin kou ho sese chu langa hin eihung peh leu chun kipa um inte. Nulun Boinu Misao, Chassad Avenue. Abana, Nulun Bebem, wife of Helen, NGV, Imphal. Nulun Henei Haokip, Haokip Veng, Imphal. Boisi Misao, New Lamlen, Imphal. Nulun Ngahpi, Custom Quarter, Lamphel. Pu Chochun, ICICI Bank Manager, IGAR South Mantripukhri. Nulun Doctor Lalpu Haokip, NGV Imphal. Pa Lianboi Haokip, KBC New Lamlen. Abana nachal pai kit ngal u hitin special guest a min chom ho sese hi aban neicha kahin kou pai ding ahi. Lungset tah in aum hilai a kahin simdoh lah a min chom ho sese chu stage langa nei hung peh diuvin kahin teme kahin. Akhatna a Pu Otkhosat Kipgen, Langkhong Saikul, Nulun Veikhohat Kipgen, Langkhong Saikul, Nulun Veikhohat Kipgen, Langkhong Saikul, Helam Haokip, Gangpijang Saikul, Pa Thenkam Kipgen, Gangpijang Saikul, Pa Paokai Haokip, Gangpijang Saikul, Goulennu Saikul, Nulun Nemkhonei Hangsing Saikul, Nulun Thethem T Gamdeiphai Saikul, Pa Ngamboi T Gamdeiphai Saikul, Nulun Hevom T Gamdeiphai Saikul, Golhang Boilen T Gamdeiphai Saikul, Pa Manglen Chongloi T Gamdeiphai Saikul, Pa Lalgin Chongloi T Gamdeiphai Saikul, Nulun Phalnei Lupho Thangkanphai Saikul. Nulun Nengkang Guite, Thangkanphai Saikul, Pu Tongkholal and Boisi Chongloi, Taphou Village. Taphou ho sese sim lhang kate. Hallal Chongloi, Taphou. Letkholal Hangsing, Taphou. Ngamboi and Vahnu, Taphou. Thethem, Taphou. Seigin, chule Nemkhohoi, Taphou. Nemjaneng, Taphou. Lamjakhol, Taphou. Amaho sese chu hung doh uvo lungset tah in. Abana na ngai kit hen lang. Nulun Hoinu, Senapati. Nulun Nemkholam, Hengbung Village. Pa Hemin Kipgen, Hengbung. Nulun Deikholam Haokip, Sapormeina, Kangpokpi. Nungah Lamkhochong Haokip, Kaltheiman, Kangpokpi. Nulun Ningneilam Sitlhou, Kaltheiman. Nulun Thethem Lhouvum, Kaltheiman, Kangpokpi. Nulun Neisi Haokip, Kaltheiman, Kangpokpi. Hekhol Kipgen, Haipi. Veikholhing, Kangpokpi. Lungset tah in nangho chang chu nahung val a hung dingdoh kit uvo. Nanga hin. Aban kahin sim paipai kit ding ahin. Pa Lunpu Kipgen, Pa Seikholet Haokip, Lamphel Quarter, Pa Hemkhopao Haokip, NGV. Hetsah in neite a kona hetsah chu ahile. Cassette hi usher ho i koma hi um ahin, pam langa ho um ahin, hung lutna ho. Cha dei jouse sum kahin choi poi, achoi hi nang achoi lou hijongle, khat penpen adei um ahile, nei ni kilahpeh diuvin temna ahin. Vannoi leiset a jong khat ahi hon amani hi khosa. Lunpu Kipgen, Kaprang, CCpur, Seikholet Haokip, Lamphel, Hemkhopao Haokip, NGV, Pu Haosei Haokip, NGV, Pa Seingam, NGV, Pa Yamkhokam, NGV, Pa Semkhoneh Haokip, Chassad Avenue, Nulun Ngainem Haokip, New Lamlen, Nulun Nemvah, New Lamlen, Nulun Hatneikim, New Lamlen, Pa Tongkholal Haokip, Gunpang Veng, New Lamlen, Nulun Tingneilam Khongsai, K Vengnom, Nulun Neneo, K Vengnom, Pa Seikholen Lupho, Neneo Cosmetic, New Lamlen, Nulun Kimneo Khongsai, Khongsai Veng, Imphal, Pa Hemjang Haokip, Nurse Quarter, Nulun Lalam, wife of Tongmang, Custom Quarter, Pa Jilkam Touthang, NGV, Nungah Rachel Thethem, NGV, Nulun Ngaijaha, New Lamlen, Muanhar, NGV, Nulun Hoipi Paul Touthang, New Lamlen, Pu Lunkhai Haokip, Langol, Nulun Hatneikim Haokip, Chassad Avenue, Nulun Vahneimoi Haokip, Langol, Pa Manglal Langol, Pa Onmang Langol. Lungset tah in min kahin koulah jao sese nei hung dohpeh lou chan kipa um inte. Welfare Committee ho, lungset tah in hung dinpeh uvo. Chassad Avenue Welfare ho. Compere teni lungset tah in nei hung dindohpeh uvo. Kaojang Khulun aum talou, Reverend, aum talou, May lha a chu ama hi um talou ahin, Pakai koma ana che a leiset hinkho eidalhah u ahitan. Aman ana sem leiset a vangam nop dan, insung nomtah a chen ding ti hi a dream ana hi in. A dream pa chu la a hi ana semdoh ahin, hiche chu kahin sahdoh ding ahi e. Leiset a vangam nop dan anai pen ta chu, insung kitoh a chen hi ahi. Insung kipah le thanom ma cheng te ho chu, van gou lo dia khosa ahi ve. Tuhin phat achaina penpen vote of thanks sei dingin Pu Thangjalun Haokip bepa phat ipe uvin ahi. Program la a hapen chu vote of thanks. Program chom a khutia vote of thanks sei a le. Gate langa, kholam lampi langa che ho kibe a kisei tai. Tuni vang kipa um behseh jengin. Achaichan a hi lunglut le thanom tah a imu hi boncha kei chunga kipana sei masa kei nung tin. Tuni hi kalung chu agim thouvin, program tai lai tah a hiche bol hi kati thouvin, katin, ahinla kipana sangtah chu imu uvin, ilolhing uve, ti hi meosi Pathen jal hijin Pathen thangvahna kati masa e. Tuni hiche guest nu hi 60 plus kilometer la hung ahin. Aphatcha hung lut thei lou dam tin. Akilunggim in, ama eiho ngaina le pan in. Kipa um be ama chung hin. Achom be kipana kahin phong in e. Chule, iveng sung jongle, guest of, ipi ti uva, functional president, Julina hi, alim jong hi, iha mu kha behseh ji lou hin, ahinla ama hi tuni aphat a kitoh chan hin, minute 5 vang chu hung gei ding chan hin, ahinla, ito sot lou beh uva ama hung lhun jin, ama chunga kipa thu sei uvin ahi. Kitup chan a program ho amani jong an chal sah thei jeh jong amani chunga avel in kipa thu sei uvin. Tuni hiche cassette hi Pathen Lhagao umpina hi a, achena jouse a hi, ami um thei na, asate ho hi kihoupi thei hijongle, hiche cassette hin Pathen na hatah a toh thei dinga hung thensuh a Reverend Tunlal Gambi Pastor pa chunga jong kipa thu sei uvin ahi. Hiche kabete hi thanom lheh jongle, hiche video iti long ho hi aha experience behseh ahipon. Tunia, Lele le a party ho kiti le, alamdang e kiti media ho namu kha ji diu hin, koi hin nani het lou diu hin. Tuna Lele le a party ho in amaho loi in, hiche amaho loi potthona jal a kona hiche ho kibol hung lolhing ahi jeh chun amaho chunga jong athah beh in kipa thu sei kit uve. Ipi jongle, insung mite chun, Lhagel in kigel jongle houbung in hiche hall hi eiphalpeh lou uva, program a eihung peh lou le chun lolhing lou ding ahin. Houbung in hilai a kani thum uva nei peh piu hi. Chukit le hiche seh seh hilouvin, youth ho in hall arrangement hihen lang, ipi hijongle, aman decoration hihen lang, sound hihen lang, light hijongle, kitup tah a eibolpeh uvin, chuchuna houbung tucha hon tuitah a cha einompi u ahin, hiche houbung ho jouse, chukit le ama bakai ho jouse chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Tuni lha pung 6 makhai le tuna ithenso cassette adeh dia YouTube ma nilhah pung 6 makhai le hin alamdang e media team in YouTube ma ahin lhadoh diu ahin, ina vesuh kei ding naboncha kei un kahin tem kit uve. Ijou le ipot phat u le khon khat cha cha hihen lang jongle kipana vetsahna hi cha le neh thei ineh uva, idon uva, kipah tah a inlam ijoh soh kei uva, damsel a nahung kondoh na, nalhun cheh diuvin insung mite thilhangin vailhahna kahin nei, kakipah e. Achaina lam ihin mano tauvin, Pathen lungsetna jal a program kipatna pat a achaina chan gei ihin puilhung pau Pathen thangvah in um hen lang. Chule tuni program kahin tolhonna a seikhel, sohkhel, bolkhel aum ahile Pathen mina ikingaidam diuvin kahin thum in ahi. Tun aban cha lutin closing prayer Pu M Jangkholun, Sunday School Superintendent, aman phat ahin lahpeh le kipa um inte. Mipi bonchan ding ute, chainai ta. Tang nei khom ute. Ka Pa u Hatchungnung Pathen, tuni Pa Satlen sung mite hon gospel video album ahin konna uva, gampi pastor pa toh, houbung mipi ho, sah le lang a u le nao toh, kilom tah a program ho hi phatah a kachai thei uva, kalolhin thei tah jiuvin kipa thu seina min kathangvah e. Ka Pathen, tunia kimanchahna uva, nangma min malhin lelna bolkhel jong um intin, tua jouse nei ngaidam in katao e. Tua hi school muna kona kilhah lou diu ahin, kilhah lou lou teng u le, insung mite hon ngailut vetsahna a, chatui ima in sem ho hi, Pakai Pathen athah uva nangman sutheng a, anei jouse, adon jouse dinga phattheina hin boh dingin kahung taove. Kalhahsamna tamtah ngaidam in kathum phatthei boh in, Huhhing Jesu Christa min kataove. Christa nungjui Christian te, khongai juvin lhang kisam o. Vannoi va a pang ding ihiuve. Salva ute vannoi muthim gam hi, Pan eingansei nau thu ahi. Salva u, jan muthim gam, Christa nungjui chate jouse, leiset hinkho hi abeima, damsang ute.